croeso I Gemau Retro. Heddiw wedyn ni yn mynd I bod chwarae Golden Axe. Golden Axe yn game pam ti'n fel ymladd pobl a osgoi pobl drwy helpu y pobl sy'n byw yna. Ie, mae'n game na hefyd ti'n gallu chwarae gyda ffrindiau ti a bod ar un tîm. So mae'n game retro, so mae'n eitha hen ond mae'n dal yn really da. Ie. Okay, Pa fi'n y dwi? Fi'n ffeindio mas nawr. Ie, dwi'n y gael. Okay, so fi yn y person gyda dillad gwyrdd fel y goblin gyda axe, when Max yn y dyn ta cryf gyda Six-pack. gyda sword a pethau. A dillad glas. Ie. Mae pobl yn dod mewn. Magic. Okay, come on, let's mynd. Eisiau fi mynd am un pensel nawr yn ti'n mynd am un arall. Okay. Hefyd mae ddim llawer o pobl yn chwarae game hyn ac mae fel gemau newydd ond dwi'n meddwl bod game hyn yn just as dda. Yeah. Oh, wyt ti wedi lladd un person? Ie. Oh, yeah, nice. Oh yes, ni wedi llawn nhw dau. Okay, come on, let's mynd. O na, nhw yn I Magic. Gallu Yeah. Oh, ni dau yn cael tri bywyd ar ôl dy meddwl. Ie. Ni ddim di marw. Okay, come on, let's mynd. Na, ni'n angen aros am y pobl ddwg I dod. Dwi'n meddwl. Just your... oh, yeah. Okay, let's mynd. O, Ooh, yeah. Mae'n y game hyn hefyd. fi'n mynd am y person heb I dragon. Ti'n mynd am person Okay. heb dragon? Yeah. So, mae'n y game hyn, mae pobl gyda fel anifeiliad. O yes, dwi wedi lladd un. Dwi wedi lladd un. Yeah, a wedyn nhw'n ymosod ti. So, pam ti'n fel byw nhw a'n lladd nhw, ti'n cael cymryd o anifail nhw. Ie, hefyd mae y person fai Evan yn cael axe a mae person dwi'n cael yn cael fel sword, so dwi'n cael different purposes. Yeah. Person fi yn edrych yn fel bach, ond mae gallu gwneud lot. Ie, mae'n gallu gwneud bon mwy na y person dwi'n. Yep. Oh, Y no. map yn edrych tipyn bach fel o ffilm, fel Ie. Jurassic Park neu rhywbeth fel yna. O, mae e'n dda. Ie, yn gwybod. Gallu gwneud lot o bethau. A ni wedi cael fe? Na. O, mae e'n dda. E ddim yn even dda, mae jyst yn anifail. Ie, ac Mae'n mae... whip on i gyda tail fe. O ie, dwi'n meddwl dwi di... O, na. Dod draw fan hyn a gadael fe. Ti ffili wedi gweld e pan fi'n yna. Ie, dod o fe. Go on, Max. O yes! Ti'n mynd ar anifail. O na, ni ddim di lladd. Ni ddim di lladd e. O na. Nôl ar anifail. Yes. Na. O, fi fi'n stilo... Fi fi'n Dwy. cymryd ei anifail. O, come on, let's mynd. Go, ni di lladd e. O, ni jyst i gadael ar anifail. Ie. Beth ydy y peth yna ar y cefn ni fel shell ni? Edrych fel, oi. Doedd yn meddwl ni'n angen lladd nhw ddew. Na, nhw'n y pobl sy'n byw fyna. O. Edrych beth ni... Come on, let's mynd. Ie, ni wedi roi ni magic. O, ie. Wow, edrych hynna. Ni jyst di lladd e, dwi'n meddwl. O na. O ie, ni yn. Ond rhywun arall di dod. Yes. Na, fi ddim nôl na. Ie, dyna fe. Come on, dod nôl fan hyn. O, yes. Y person fi ddim yn cael ein ysgitiau ar. O, Ti dwi jyst jyst i di taflu ti. Ie, ti jyst i O, yes, ni di lladd e. O, mae'n mynd yn tywyll. Awr di mynd yn oren.
O, edrych so. Dyna un bywyd. O, na. O, ti'n gael enw magic? O, ie, dy bod i gadw'n. Hyd ys y dryth, dwi'n meddwl. Dwi di marw dyma. O, na dim. O, mae gormod yn nhw. O, na. O, ie, dy'n taflu fe. Dy'n taflu fe. Ie, so pan fel gemau retro, mae fel gemau arall hefyd, ddim just Ie, Golden mae fel Axe. Aladdin a Lion King a pethau fel hwnna. Ie, Dwi'n Rambo. hoffi Aladdin. A Ie. mae fel game Street Fighter. Mae hwnna'n dda hefyd. Dwi'n chwarae hwnna wythnos bethaf. God. O ie, fi'n mynd ar anifa fe. Na, dwi'n cael fe. Ti'n cael fe. Aros arno fe. Na, os ti'n spin o around, ti'n gallu but, dwi'n meddwl. O, O, na, na. mae'n i bwf fi off. O, be? Come on, dod o lan, dod o lan. O, mae'n mor pwerus. O, mae'n risky. O, pam? Oes unrhyw magic? Ie. Ti'n mynd am y pempton sy'n gael anifail, ti'n mynd am y dyn fel giant. Ie, yn y cael. O na, O, na. unbeatable. O, mae e'n dda. O, fi'n dod nôl nawr achos dwi'n cael 3 gweld. O ie. O, by ti'n marw os ti'n marw fel... Ie, dwi'n gael un bywyd. O, Ie. o anifail. Na, fi bron yn cael hwnna wedyn. O, O, dwi'n meddwl dyn ni marw. o, na ti ddim. Dwi'n gael 3 Ie, bywyd. dim di gael fe. Yes. Dim wedi sweat am y pethau. O. Ie, gael fe. O, hyn yn anodd. Yes, fi'n arno fe. Dwi'n arno fe. Okay. Ha. O, ni jyst i lladdu'n. Yes. Yeah. Come on. Fi nawr bywyd. Level nesaf nawr. Mae dan dweud stage 1 now. O, ie. Yn probably agos. O, mae yn stage 1, mae jyst yn level nawr. Ie, mae fel level Ni 3. wedi fod i loads o magic. pobl. Na, ni na level 2. Ie, dwi'n meddwl ni na level 2. Okay. Oh, come on. Edrych arno be mae'n edrych. Oh, come on. Okay, go on, mynd. I need. Okay, go on, mynd. Na, bydd ni'n angen e. Oh, yeah, come on. Just angen aros wedyn bydd e'n dod. Oh, Na, fi jyst yn cympal mewn y dŵr. O, cofio. Magic. Yeah. Oh, Eddie ma. bwf em yn dŵr, bwf em. Double team o fe. Yes, Eddie marw. Yep. Mae'n dda, ac ti'n gael chwarae gyda gilydd, so Come on, roi fe mewn y Os mae- afon. Roi fe ie. yn y dŵr, come on. os mae fel un person mewn haws, ac ti a fel ffrind ti yn gallu lladd fe'n mwy haws. Yeah. Okay, come Da on, iawn. let's mynd. O, dau bobl. O, Bydd bydd fi'n fi'n mynd mynd am am y un a un, bydd ti'n ie. mynd am y un arall. Hwna'n good tactic. So, os ti'n mynd i chwarae fe, neud hynna. Yeah. Yes. O na. Pobl hyn dda. Nhw'n haws pan mae dim ond un. Oes pan ti'n trio lladd yr un Ie. yn nhw, fi'n arach yn dod. Ie, a wedyn, Pan ti'n mynd y canol o ddau yn nhw, mae'n mwy galed. Yes, yeah. Mae'n y afon. O, na. O, o, Ie. pobl hyn yn mor dda, amlwg.
dyn ni marw. O na, dwi'n dynol un mwy waith, dy meddwl. Dwi'n nhw. Ie, ti'n nhw. A mae'n da, so os ti'n fel marw, mae'n mwy fi fel chances, so os ti'n marw, O, ie, ni di lladd un. Ie, ni di lladd un. So os ti'n fel marw, ti'n cael O second na, chance. nhw'n y plant. Nhw'n y pobl sy'n O, fydden just dwi'n dweud bod... osgoi, pobl drwy O, fe hyn yn y mae galed ydy e. Yep. O na, mae'n cael... Dwi'n really eisiau dragon am, so cool. O yes, dyna awno fe. Yes. Na, dyna offe naw. O na, dwi'n meddwl dim i marw. Na, o wait. Na, mae'n oce, mae'n oce. Okay, come on. I deinosor Okay, dwi'n ti'n mynd am y person sy'n mewn glas, ti'n mynd mewn am y person Am y sy'n mewn merch. porffor a gwyrdd. Na, na. Maen nhw'n actually dda. Ie, yn giod. O, O, pam... yes, ni wedi cael un. Ni wedi Ie. cael dau. Ie, da iawn. Come on, let's O, mynd. na, nhw'n blant. Villagers yn rhan ôl eto. Tap o fe mewn. O, yes, ti'n rhoi fel loads o magic. Pobl yna, os ti'n fel bwyd nhw, O, yn mwy ti magic. tri phobl. O, ni'n actually neud da, honestly. Ie, at least mae dim deinosor. Dwi'n nefyd i bod ar y lefel hyn o blaen. O, ie. Wow. Magic fe'n dda iawn. O, mae mwy pobl yn dod mewn nawr. O, na. O, na, dyn nhw. Okay. Ie, dyn ni taflu un yn nhw. Weapons nhw'n really dda. O, ie, dyn ni cael un. Nice. Okay, bydd fi'n mynd am y person sy'n mewn glas. Alright. Yes. O, na. O, na. O, na. Come on, down, do lan. No, lan. Ie, mae dim ond fer a fo. O, na. Mae o pobl. Wow, drag porffor. O, Na. Mae'n fel army o nhw. Mae, ti'n lladd un person, mae'n mae fel 50 mwy arall yn dod mewn. o na, dwi wedi mam. O, Yes, dyn nhw. Go on, lladdu. O, pam, dyma ti mynd ar y dinosaur. O, yes, dyna... Yes, Evan. Aros am fe. Na, gwasgu by. Gwasgu by. A wedyn... na, dwi'n dod off e. No, na. Na. O, ti di marw. O, ie. O, na. Mae'n sy'n little goblin against fel 50 pobl. 3. O, ie. Pedwar acid draig, O, ie. basically. Yes, mae yma. Na. Goblin hyn ddim gael neud lot o moves. Most thing yma gael neud o. Ie. Mae'n gallu bwrw phobl. Game O. over. Felly, diolch am wrando. Bydd ni gweld ti yn y fideo nesaf. I'll Hwyl. game my retro. Hold on.